zla. Kažu šest koraka duge da ostaneš čitav. Pitaš se onda da li je stari u pravu kada kaže budalo, opameti se, alu tom času nisi priseban, stani, razmisli, skontaj, pa skuži i shvati šta radiš, da li je zaista voliš ili voliš šta radi, kad se sami u sobi moj ti je, ajde polako iskapi, pa ostavi čašu i izađi vani. Znaš li šta znači kada kažu da stariš, mamani tu malu i malog što je prati, mator si stari, zato zapamti da ti radi biološki sad, ne drami, pa ustani iz kreveta, raspremi stane, uzmi kaput iz ormara, pa beži van. Naglo, ko je kriv za prekid, da li ti ili dijablo? Ma strašno, ona zna rimsko pravo na izust, a ti već niz godina igraš X na Sevilju. Upao si u krizu, jer na faksu si truba, Aristotel i Plutarh te ruše iz truga. I sve bi bilo bolje, al nje više nema, da ti napravi sandvič dok gledaš Arsena.